Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Yasrain Reyes. Estaré hablando sobre mi proyecto mecánico de los fluidos, aerodinámica de aviones y turbinas eólicas. Aquí está. Hice un avión y una turbina eólica. Los materiales correspondientes para hacer dicho proyecto fueron paletas de madera, ¿verdad? Paleticas de esas de lado, un cartón que tenía en la casa, con un rollo de papel. Bueno, corté, pegué, hice el avioncito. Acá lo hice con un motor de un secador que no servía. Saqué el motor, justamente corté el cable del secador y le instalé un bombillito aquí de las luces de Navidad y justamente con el ventilador. Hablaré un poco sobre la aerodinámica. Es la rama de la física que estudia el movimiento del aire y las fuerzas que actúan sobre los objetos que se mueven a través de él, y una ciencia fundamental para el diseño de funcionamiento de aviones y turbinas eólicas. Mientras que un ventilador utiliza la electricidad para un viento, una turbina eólica, también llamada turbina de viento, hace lo contrario para que aproveche el viento para producir electricidad. En este caso puse la turbina con la corriente y un bombillito. Cuanto más alto sea el generador, más fuerza tiene el viento, ya que hay menos obstáculos en el camino. En el desarrollo hablaré un poco sobre la teoría del principio de Bernoulli. Explica la relación entre la velocidad y la presión del aire. Cuando el avión está a toda la velocidad, trae la presión en el aire y así va aumentando la fuerza en sus alas. La fuerza de sustancia es la fuerza que permite al avión volar y se genera por la diferencia de presión que entre las partes superior e inferior de las alas. Fuerza de arrastre es la fuerza que resiste el movimiento del avión a través del aire. El perfil aerodinámico es la forma de la ascensión transversal de un ala o una pala de turbina eólica. El número de Reynolds es un parámetro admisional que determina un comportamiento del flujo del aire. Los principios básicos de la aerodinámica es el proceso bastante sencillo. El rotor es accionado por el viento. Su rotación se transmite a un eje de entrada que acciona un generador eléctrico. Diseño aerodinámico de aviones. Perfil aerodinámico, forma de ala, permite generar suspensión. Flusaje del cuerpo del avión alberga la carga de pasajeros. Empenaje la cola del avión que proporciona la estabilidad. Motores que generan, en este caso, obviamente los motores están dentro, generan la fuerza del empuje para propulsar el avión. Ejemplo de aerodinámica de avión. Alta de Delta diseñó una ala triangular que ofrece mayor estabilidad. Winglets, pequeñas extensiones en las puntas en las alas para mejorar la eficiencia aerodinámica. Y Carna, planos horizontales delante de la ala principal que aumentan la maniobrabilidad del avión. Conclusión: la construcción del modelo del avión y la turbina eólica permite comprender de manera práctica los principios aerodinámicos. Se observa la influencia del perfil aerodinámico, la suspensión y el arrastre. Se experimentó la importancia del diseño y la construcción para un buen rendimiento aerodinámico. Muchas gracias. Ahora le voy a hacer muestra del proyecto.